guys niyazi bandimdemosi mina nezandla ezinkulu nenyaba ezinkulu but kaloku into ezafuneka sivale ngayo i-1 akho lo muntu oyi-1 mina owayi-45 enkulu uba ikonelisi leyami isayizi hayi gqithela kumcongo ezantsi mthana ngomzimba ongenaxhala uyeke umane ufika kwi-picture zami uzuma in ukhangela igqajolo le-45 ongazolenza fokol ekugqibeleni ijani ekugqibeleni mfondini ayikho under pressure for ufetsha i-Indian Ocean because kaloku amankazana awukho enough to understand uba i-45 zethu azilingani bayalibala banapha kubo kaloku mfondini yozikhona ezixwabadula fika umuntu enzulu ufondini ngathi i-Kimberley hole ogqiba afike kuwadimanda ii-mornings no-come and continue angabadiseviyo ngalansula enxaphileyo inemali yethu etrakhi yomgqomo elaa xesha uyazazi uba uphethe mgodi ekudala warhombonco kwaphela naloo golide but ke wethu guys abantu nabo shem abazizi mani yo ngoba umuntu unxaphile ke shem uyawufetsha umapha umakhona kodwa ndizi mna madoda yo ndiyotarget market utu mna yo iwesi kula magxathi uthi umplita nje umntu foni sowune-responsibilities so uyi-grandfather fonini because kaloku i-first born zabo ziyamithisa ngoDisemba iyoluka bekufanele uba seyikwibhajethi yakho already ndizi mna madoda bethani kuni